Whisper. Yeah, wah gwaan? Yeah, what's the name again? Rocky. What's the name again? Oh, really? Oh, Long Mountain. Long Mountain. No, Long Mountain. Long Mountain. Yeah. All right. What, di hog dem? All right. All right. See numbers hog pen, yeah. Yeah, man. Yo, remember, hurry up, 'cause a fowl nearly pick mi, yuh know. So him look like a warrior, so like a Russian man. Nearly pick mi. All right. Numbers breadfruit tree. All right, unu just dip with the people. Numbers breadfruit tree. Him have triple orange tree over deh so. Go on now. Him have couple things there. All right, so see these are there over deh so. Durham. See these are there. And number two and number one. Bees hive, wow. Drop down. Girl, attack numbers tree star. Watch it again. Hello, piggy. Pepper. All right, see that? Yeah, man, see weh I reach far. And more than dozen dem have here now, yuh know. Numbers a expand. And boy, dem look big. Go. One dozen. No, man, we nuh reach it, no? All right, so yuh see that bridge yah now? See dem bridge yah? The next dog kill four of dem Tuesday. Greetings, greetings, greetings. Hello. I'm still Mr. Fumi. Yuh nuh remember mi? Holy Trinity. Holy Trinity, that's how we, when the student, the teacher, so come down now. Yeah, man. It's true, right? Yeah. Remember your friend? Yes, man. And she really even, I look on you when Yuh see him come in your eye. Anyway, there, Avil, there, my cousin. This is the person I want to talk to you about. And the sister to the mother. Yeah, jump up. Don't go thief up, you know. Where they are, she do plug. Well, I know them, them in there. See that now? Yuh can't seh mi nuh cool. A wah in deh so? Freezer. Cold room. Ah. It's not a cool. Don't run. Mighty God. Yeah, man, I get about it. Oh. Look at that. Pig head. Yes. Come, come. Avil, Avil. Yes or no? Fix up my grape arbor, you know. Yes, and then come well it up. Have the grape. And put up. No, no. I just fix my one and put it two side. One is for the third side, and it just nice and alright. A flour mill. A flour mill now. And yes, it's very not bad. Somewhere else. When you walk through Rocky, you can see cement company. Yeah, man, I go back up there. In this a the cold room. Cold? No, sir, we never got there almost every day. We just And Yeah, no numbers. Have some new shipments. Yeah. Arvin. Arvin. Some of the trailer there. I never swim with a go swim. I never swim with a go swim. More swim. So which part deh? Which far deh? Dem nuh far, this round this way. So why we stop? Because we a look pon pigs. No, Auntie Frika want pork. Oh, she want pork. Yeah. You want pork? You want pork? Yes, yes, forward now. Go on, check again. Just follow the track same way, you will see rock, you see the little spring when you reach. I just threw Beryl come back up here so now. Yeah, I don't know what people get so far.